Hi, yr enw i di Wil Stockford. Dwi di'r Harbwr Feistr lawr yn Aberdyfi, yn der Eryri. Os da chi'n dŵad lawr i'r arfordir yn agos at Aberdyfi, nad yn siŵr ti'n gwybod lot amdan yr amser llanw. Hwnnw'n bwysig iawn os da chi'n mynd i mewn i'r dŵr, achos mae llanw'n dod mewn ac allan 2 waith bob dydd yn Aberdyfi. Ni'n agos at geg yr afon, a mae yna current gryf drwy'r amser. Byddwch yn ofalus. Gwnewch yn siŵr ti'n gasglu y gwybodaeth gywir os ydych chi'n defnyddio'r dŵr. Sbio allan am yr amserau len llanw ac gad gwybodaeth gan y swyddfa harbwr neu yr warden traeth, be di'r beryglon a y ffordd sy'n gallu cadw'n saff yr arfordir. Nad yn siŵr i gadw lygad allan am arwyddion diogelwch i gael yr gwybodaeth well am defnyddio'r mo neu y traeth. Os ydych chi'n dŵad lawr a defnyddio'r cychod power o gwbl, nad yn siŵr ti'n gweithio i'r rheolad i wedi rhoi allan ac yn defnyddio'r kill codes a bob un beiriant arall sy'n gallu helpu chi mwynhau eich amser ar y dŵr ac ar yr arfordir.